tobagusi motorigereti ase chibichechi timu yerega ne timu yarigete chikura ne kiama kia UDA 2022 lakini chikura cheto chikaibwa watu achichirega iga tubwata masikitika manena ase ngencho chinkuma go chigenderete abasacha bari birogo baendereta kubangana Nairobi inga chikure chichigo chigocha chobo choribwe kiama gito kia UDA ngabo chorimburiko chigokorekana ngaba tete go chigokorere mesa Nairobi nigo tete ko batebinga kwagache kiameke chikure gweka chia kwete bega kana mano sinobori kwagache kiameke goika abantu baru Nairobi bachichega igato ikaranse mashinani chikura chikore gento kieke chikura chiakwe na bantu bande bonsi piba maitenga kubali barabunkoli baru moshara iga to igwananire iga one man one what job one man one job one man one job onya koromo jumbe okolio moshara kubwata CDF goterendeta constituency gokolira chiachi committee renda gento kieke rende meremo amangana yo gochicha kobachi contractor mochichege mutake mobechi official jechi member okotereno mukutano gwacha akanga ayamuri sa member of parliament ayamuri sa chair of the southern committee ayamuri sa a chair of a party ayamuri so something hiyo vitu tumefanya nini tumepata ibona kitoko tebanga echame ye ne chama tu arose tine chinguru chinene na kigeko gara toko tebanga tu achira ko inikale chi all members be kiama kietu kia UDA kisi county ngima register na ndemo verify mu manyenga muri members tare 28 tumira na ali bituo mashinani mocho orabarai mu manyete babere bako bane chama amangana yo kurusia abantu ODM mwina abantu konya bako toruanie segi bakonya babegete chisugulio mutu bako to chanda busonga ngabono mbono mutete ko bareta ngana inde mubaere birogo Nairobi amangana intuanje hiyo mambo tumekataa na kio kwa tena mnamuroche viongozi vyonsi bibirega tumeamua kwa kauli moja ya kwamba tunaenda mashinani kwa kusajili watu na kuhakikisha ya kwamba viongozi ambao watapeleka agenda ya chama chetu cha UDA mbele wamechaguliwa ama sivyo hivyo. May God bless you, Mungu awabariki sana. So vijana wa simama